Құрметті қыздар, аялар, апалар, әйелдер күнімен шын жүрекпен құттықтаймын. Баянды бақыт, мөлдір махаббат серігіңіз болсын. Көктем мерекесі құтты болсын. Сондықтан мен сізге әдемі әндем рұқсат берем. Ие ба, ие ғай, бусирге кереттен керете, сүрегім сорғото, терепіт оғото. Ие бар бусирге, андойду аняла, ананым кинехе, бары быт мақтала. Оу, Тараз шахардан Шымкент шахарга келем болом кеттем қалай лайлам. Бастадым аным, басқаны жаным, шын бақытты әттем қалай лайлам. Кездескенше достар, сәттілік, аман болсын, сау бол.